Jete waan ke? Jouj maroñ ke kannetok jea kein, please, kōṃṃan ñan jekōṃṃan, kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt jino service in. Jenaaj jar, wōnṃaanḷọk wōt service in. Irooj koṃṃool ilo jota in rainin Irooj. Jikin service in ami Anij. Jar kōn Jetōb Kwōjarjar aṃ Irooj, ilo an lotok kōm Anij. Kōṃṃan bwe kōmin aolep rej bwe en kōjeraaṃṃan eo aṃ Anij ilo rainin. Kwaḷ būruōm, kōṃṃan bwe en āinwōt snow iṃaan mejaṃ Anij Irooj. Pād ippān karijeram ilo an deliver message in Anij Irooj. Kōmij jar kōn Jetōb aṃ Irooj, kōmij jab maroñ in wōnṃaanḷọk eḷaññe kwōjako ilo nōbar ko am, kabuñ ko am Anij ilo rainin Irooj. Jetōb Kwōjarjar kwōj ruwainene ilo būruōm. Kōṃṃan bwe kōmin obrak ilo rainin. Ij jar im ba koṃṃool ilo etaṃ Jisōs. Amen. Amen. Hallelujah. Jete nōbar. Ij eñjake an wōt, ij eñjake. Ij eñjake an wōt. Wōt enaaj bōk wōt ālik. Ij jab kōnnaan kōn wōt. An lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Wōn enaaj bōk wōt ālik. Ij jab kōnnaan kōn wōt. An lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Ij eñjake bar juon. An wōt. Come on, sis. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Wōn enaaj bōk eo ālik. Ij jab kōnnaan kōn wōt. An lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Kwōj Ri Kaenōṃṃan, Ri Jipañ, im ij tōmak wōt. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Kwōj Ri Kaenōṃṃan, Ri Jipañ, im ij tōmak wōt. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Ij eñjake an wōt. Come on. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Wōn enaaj bōk eo ālik. Ij jab kōnnaan kōn wōt. An lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Ej ippān doon. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Wōn enaaj bōk eo ālik. Ij jab kōnnaan kōn wōt. An lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Kwōj Ri Kaenōṃṃan, Ri Jipañ, im ij tōmak wōt. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Kwōj Ri Kaenōṃṃan, Ri Jipañ, im ij tōmak wōt. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Ilo ittino, ilo jikin elu. Ilo aelōñ eo im kwōj pād. Ilo ittino, ilo awa elu rej kōttar wōt eok. Kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Bar juon iien itōn pād doon. Ilo itōn̄, ilo jikilele. Ilo alen juon gospel. Ilo itōn̄, ilo awa elu rej kōttar wōt eō. Kōn an ijellọkin eḷapḷọk. Bar juon iien pād doon itōn̄. Ilo itōn̄, ilo jikilele. Ilo alen juon gospel. Ilo itōn̄, ilo itōn̄, ilo awa elu rej kōttar wōt eō. Kōn an ijellọkin eḷapḷọk. Kōn an ijellọkin, kōn an ijellọkin, kōn an roñ aikuj, kōn an ijellọkin eḷapḷọk. Kōn an uñūr eō, kōn an uñūr eō, kōn an lo mejaṃ, kōn an ijellọkin eḷapḷọk. Ijellọkin ippān doon. Ijellọkin, ijellọkin, kōn an ijellọkin eḷapḷọk. Ijellọkin, ijellọkin, kōn an ijellọkin eḷapḷọk. Ijellọkin, ijellọkin, kōn an ijellọkin eḷapḷọk. Kōn an ijellọkin, kōn an roñ aikuj, kōn an ijellọkin eḷapḷọk. Kōn an uñūr eō, kōn an uñūr eō, kōn an lo mejaṃ, kōn an ijellọkin eḷapḷọk. Ilo itōn̄ ippān doon. Ilo itōn̄, ilo jikilele. Ilo alen juon gospel. Ilo itōn̄, ilo itōn̄, ilo awa elu rej kōttar wōt eō. Kōn an ijellọkin eḷapḷọk. Bar pād ilo, ilo itōn̄, ilo jikilele. Ilo alen juon gospel. Ilo itōn̄, ilo awa elu rej kōttar wōt eō. Kōn an ijellọkin eḷapḷọk. Kōn an ijellọkin, kōn an ijellọkin, kōn an roñ aikuj, kōn an ijellọkin eḷapḷọk. Kōn an uñūr eō, kōn an lo mejaṃ, kōn an ijellọkin eḷapḷọk. Ijellọkin ippān doon. Ijellọkin, ijellọkin, kōn an ijellọkin eḷapḷọk. Ijellọkin, ijellọkin, kōn an ijellọkin eḷapḷọk. Ijellọkin, ijellọkin, kōn an ijellọkin eḷapḷọk. Kōn an ijellọkin, kōn an roñ aikuj, kōn an ijellọkin eḷapḷọk. Kōn an uñūr eō, kōn an uñūr eō, kōn an lo mejaṃ, kōn an ijellọkin eḷapḷọk. Hallelujah, kabuñ, kabuñ. Hallelujah. Kūtwōn eañ, kūtwōn rak edopetok eō. O, kwōn jetōb, kwōn jarsar, kwōn jetōb ṇe kakōṇakōn. Meñe men ko an laḷ rej edopetok eō. Arjilōñtak. Arjilōñtak kōn men kōmmesaḷasaḷḷọk eō. O, arjilōñtak an Jetōb kōmmesaḷasaḷḷọk eō. Kūtwōn eañ, kūtwōn rak edopetok eō. Jetōb kwōn jarsar, kwōn jetōb ṇe kakōṇakōn. Meñe men ko an laḷ rej edopetok eō. Arjilōñtak. Arjilōñtak an Jetōb kōmmesaḷasaḷḷọk eō. O, arjilōñtak an Jetōb kōmmesaḷasaḷḷọk eō. O, emesaḷ, emesaḷasaḷ, emesaḷ, emesaḷ. Come on, church. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, come on. Ij roñ ainikien an ijin ro ijo lañ. Rej etal jivan alik elaḷ. Rej al kwōjarjar, kwōjarjar, Lamb eo an Anij. Ij roñ ainikien an ijin ro ijo lañ. Rej etal jivan alik elaḷ. Rej al kwōjarjar, kwōjarjar. Bar juon ippān, ijroñ ainikien. Ijroñ ainikien Anij erro ijo. Rej al juon al ekōlaḷ. Rej al ekwōjarjar, ekwōjarjar, Lamb eo an Anij. Ekwōjarjar, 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 Lamb eo an Anij. O, ekwōjarjar, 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 Lamb eo an Anij. Ekwōjarjar jilkin ṃaan. O, ekwōjarjar, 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 Lamb eo an Anij. Kwōjarjar, ekwōjarjar, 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 Lamb eo an Anij. Ekwōjarjar, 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 Lamb eo an Anij. O, ekwōjarjar, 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 Lamb eo an Anij. Bar juon ippān doon, ekwōjarjar. Ijo kwōj pād ie, lelōñḷọk pein im jino aṃ kautiej Anij ilo jọteen in rainin. Aet, ekwōjarjar. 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 Lamb eo an Anij. O Jisōs, koṃṃool. Kwaḷọk aṃ kautiej Kiiñ im Kiiñ ilo jọteen in rainin. Kōjro ar kobatok bwe kōjro en kwaḷọk arro iọkwe Anij. Lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie im jino aṃ kautiej Kiiñ im Kiiñ. Leḷọk eok āinwōt juon men in katok emour ilo jọteen in rainin. Aet, ekwōjarjar. Ekwōjarjar jān men otemjej. Ekwōjarjar, Lamb eo an Anij. Kab eo aō Irooj. Ij kotak ñan eok. O Jisōs, kōmij itok iṃaan mejaṃ im surrender. Aō ej barrel itok im kobrak eok. Kobrak lowaan ṃwiin kōn kajoor eo aṃ. Kobrak lowaan ṃwiin kōn Jetōb Kwōjarjar. Im isobrak im jiepḷọk. O Jisōs, koṃṃool. Kab eo aō Kōn Jetōb eo aṃ. Aet, kab eo aṃ. Kōṃṃan bwe en obrak kōn kajoor eo aṃ. O Jisōs, koṃṃool kōn men. Koṃṃool kōn men. Koṃṃool bwe kōm maroñ in pād iṃaan mejaṃ. Aet, kōṃṃan bwe kab in en obrak kōn kajoor eo aṃ. Kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en operate i mour kein am. Kōṃṃan bwe kwe eo kwōj unin men otemjej ñan kōm. O Jisōs, kakāāl būruōm. Kōṃṃan bwe kōmin kāāl iṃaan mejaṃ. Kōṃṃan bwe kōmin kāāl iṃaan mejaṃ āinwōt an rainin kāāl. Kobrak lowaan ṃwiin kōn kajoor eo aṃ. Jetōb Kwōjarjar kwōpād ijin. O Jisōs. Aet, kakāāl būruōm. Kakāāl būruōm ilo rainin. Aolep rein im raar kobatok, ijo kwōj pād ie, jino aṃ kautiej. Leḷọk utiej im aiboojoj ñan Kiiñ im Jilkintok ṃanṃan eo aṃ im kobrak lowaan ṃwiin kōn Jetōb Kwōjarjar. Kōmij armej dien mej. O Irooj, koṃṃool. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo jọteen in rainin. Kōmij jab kōṇaan ṃōkaj, Irooj. O Jisōs, koṃṃool. Kōm kōṇaan bōjrak ijin im kabuñ ñan nōbar etaṃ. O Jisōs. Kōmij aikuj eok ilo jọteen in rainin. O Jisōs. surrender. Lord, I surrender. Lord, I surrender. I surrender all of me. Hallelujah, hallelujah. Ijaje ewōr jet ear kobatok ilo jọteen in rainin im ej aikuj jar. Ewōr nañinmej ilo ānbwinnūṃ im kwōkōṇaan bwe Anij en kemour eok. Kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. A ewōr ro kwōkōṇaan bwe kōjro en jar kake er. Ro nukū ro kōjro kōṇaan bwe Anij en kemour er. Kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ewōr rūkaki, kōrā in rūkaki rej pojak in jar ippaṃ. Oh, Jesus. Kajjitōk ippān rūkaki rein bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān. Oh, Jesus, aet, kwōj ri kemour. Kwōj ri kemour. Ejjeḷọk bar juon Anij. Kwe wōt kwōj ri kemour. Kemour aolep rein im rej pād ilo nañinmej. Kwe jān tūroon eo aṃ. Kwōj lo aolep nañinmej otemjej ilo bōro kein Irooj, ilo ānbwin kein. Oh, Jesus, koṃṃool. Kemour. Kemour. Oh, Jesus, koṃṃool. Ij jar Irooj im lewōj rein im raar kobatok ijin ṃaan Irooj Jema ilañ, ij jar kōn kemour eo aṃ. Claim e depdep ko 39 kōn kemour. Im aolep rein im raar kobatok ilo jọteen in rainin, ewōr nañinmej ko ilo ānbwinnier Anij. Ij jar im kajjitōk bwe kwōn kemour er. Barāinwōt rein im rej tuning in ilo jọteen in rainin Irooj. Jar bwe kwōn bōkḷọk nañinmej otemjej ko rej pād ilo ānbwin kein. Claim e depdep ko 39 kōn kemour eo aṃ. Irooj, ilo jọteen in rainin kōmij itok iṃaan mejaṃ im kajjitōk im akweḷap ñan eok bwe kwōn kemour kōm. Ro im raar deḷọñtok im ewōr nañinmej in cancer ilo ānbwinnier Irooj. Tūṃṃaṇeḷọk cancer jān ānbwin kein. Nañinmej in tōñal ejjeḷọk jikiṃ ilo ānbwin kein. Im aolep nañinmej ko otemjej rej pād ilo kōm, kwōn bōkḷọk jān kōm. Kōṃṃan bwe ren diwōj jān aolepen ānbwin kein im nañinmej kein rej pād ie. Bar juon alen Anij ña ij jar im kajjitōk ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist bwe kwōn kemour kōm. Āindein ij jar im kajjitōk ba koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen and amen. Bwe jouj naaj jibwe pein doon ilo ad itok bwe jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmeeñ. Barāinwōt ilo tuan bwe jemaroñ im kajjitōk ta men in aikuj eo an. Ilo ad naaj kile Minister Rodney Bobo bwe en wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn kōjwōj. Hallelujah. Jouj jen wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn ke kwōj juon Anij in uwaak. Kwōj juon Anij eo me eḷap, kwōj juon Anij eo ekajoor. Kwōj lo aikuj kein an aolep family kein raar kobatok ilo jota in. Barāinwōt rein rej tune in Irooj, ña ij jar Irooj kōn armej in ilo right, armej in ilo left Irooj Jisōs. Kwōj lo būruōm Irooj, kōmij jar kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane, kwōj Anij eo ekabwilōñlōñ, kwōj men ko kwōj kōṃṃane Irooj. Ejjeḷọk juon emaroñ in kōṃṃane im ña ij jar kōn kake eo aṃ. Ij jar Irooj Anij kōn jota in, kōjeraaṃṃan aolep family kein, eḷaptata rein rej barāinwōt tune in Irooj, ilo kajjojo extension kein an King, im aolepen family kein ilo Northwest im raar kobatok ilo jota in. Kōjeraaṃṃan kōm aolep ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt, im aolep ren ba ippān doon, amen. Amen, amen. Okay, jouj jenaaj itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Hallelujah. Ekwe ṃokta jān aṃ jijet, reiwōj ñan armej eṇ ilo tuanmiiñ im ṇe ilo tuanbwij maroñ ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Jenaaj itok ñan ad karuwainene doon ilo jọteen in rainin. Im ñe kwe in im ej kab juon kōttan aṃ kobatok ilo iien service kein an Kings im kwō pād ilowaan ṃwiin, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak kwe in kwōj tuning in im ej kab first time in aṃ kobatok ilo iien service kein an Kings, likūt wōt ilo comment box ṇe im ba kwōj new, kwōj juon ri-kāāl. Bwe en eṃṃan an control rein lale ia eo kwōj tuning in jāne im connect eok ippān rikaki ro ijo kwōj tuning jāne. Ewōr ke juon? Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj ilo ad naaj bōnbōn ñan jilu. Kōj wōj jenaaj kōṃṃane karuwainene eo ad. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj kajjojo ilo jọteen in rainin. Elukkuun ṃōjṇọ an itok. Ak kaṃṃoolol Anij bwe kōj wōj maroñ in pād ilowaan ṃwiin ilo rainin. Ilo etan rikaki rein jined im jemed reḷap, Doctor James Marocco im Pastor Colleen, ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep family ilo ami kar likūt iien ko ami reṃṃan im kobatok im ṃōttan ilo service in ilo rainin. Kobaḷọk wōt ippān rikaki rein im rej lale kōj ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Tajen im Pastor Pete Joḷọk Bōd. Ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kaṃṃoolol aolep family. Rikaki ro me rej lale kōj ilo Springdale, Pastor Yoji im Minister Nerinta, ikōṇaan kaṃṃoolol erro ilo aerro maroñ in tūraje kōmro bwe kōmro en ṃōttan, ṃōttad ilo jọteen in rainin bwe in itok bwe in kōketak kōj wōj jān naan kein an Anij. Amen. Hallelujah. Ekwe ilo jọteen in rainin, ña ij kalliṃur bwe inaaj itok im katakin kōj, kōketak kōj jān naan kein an Anij. Ña iban bōk kōjeañ ilo juon iien aetok. Ñan kile aolep rikaki rein rej pād ijin. Tikōn, kōrā in tikōn, koṃ lukkuun eṃṃool. Jenaaj lale announcement kein. Iọkwe, eta in Yoyo Toby, im koṃṃool kōn ami kobatok ilo King's, ijo jej jake mour ippān armej, kajoor im ṃwen. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan e QR code in. Eñin men ko rej bōk jikier ilo wiik in im kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table kab visit waj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool, Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ewōr jete ri jeraaṃṃan im epojak in ekkat ine ilo jọteen in rainin? Ña ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan bok in 2 Korint, 9 jebta im 6 eoon. Eṃōj ke aṃ loe? Ijo in kōjro ej itok bwe kōjro en ekkat ine ilo jọteen in. Ewōr jete ri kkat ine ilowaan ṃwiin? Jemaroñ roñ amen. 2 Korint 9 im 6. Ej wōnṃaanḷọk wōt. Keememej men in, eo ej jar ine ko reiiet, naaj dik an ṃadṃōd. Eo ej jar ine ko relōñ, naaj ḷap an ṃadṃōd. Amen. Ilo aelōñ ko ad, jej ekkat bwe en lōñ jān jeraaṃṃan, jān men in ine ko jej katōki. Amen. Ñe kwōnaaj katōk juon ni, kwōnaaj arpije wōt jān juon wōt ni. Ak ñe kwōnaaj katōk elōñ, innām enaaj lōñ. Kwōnaaj arpije jān elōñ ilo aṃ ekkat elōñ. Amen. Im ilo jọteen in rainin, kōjro ej itok bwe kōjro en ekkat ine, ine eo kōjro ej tōmak Anij kake bwe juon raan kōjro naaj arpij elōñ leen ine in kōjro ej katōk ilo jọteen in rainin. Amen. Ekwe ilo jọteen in rainin ñe kwōpojak in ekkat, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj ajeji envelope kein. Keememej bwe naan kein an Anij rej jiroñ kōj, eo ej jar ine ko reiiet, innām enaaj dik an ṃadṃōd. Amen. Elōñ ijo eṃṃan. Ak ñe kwōj leḷọk ilo online, ekwe, text wōt nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ. Amen. Ilo aṃ wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane men in leḷọk aṃ, inaaj kajjitōk ippān rūkaki Jien bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kōjeraaṃṃan men in leḷọk kein ad. Jen jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein Irooj Anij kar baj aṃ wōt kwaar letok bwe kōmin ijo kwōj aikuji Irooj Anij, ej kwōj aikuji būruō im kwōj jab aikuji lewōj kein Irooj Anij. Irooj Anij, ña ij jar kōn pā kein repojak in lewōj, rein rej jab maroñ Irooj Anij. Irooj Anij bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm jiṃor. Rein rej lewōj ilo online bwe kwōn barāinwōt kōjeraaṃṃan er. Āindein ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Amen. Jouj jen leḷọk. Hallelujah. Kwe ilo arro kōpooj būruorro, ilo arro itok bwe kōjro en leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Jenesis 4 jebta im 3 eoon. Eoon kein emakijkij ad roñ iien otemjej. Ak jej kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ in bar itok bwe jen kaketak doon im kakememej doon jān naan kein an Anij. Amen. Jenesis 4 jebta im 3 ḷọk ñan 4 eoon. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti eba, ālikin jet iien Kein ear bōktok jet iaan leen keinikkan ko an im joortak kaki ñan Irooj. Innām Ebel ear bōktok juon koun in jiip ṃaanje jān jiip ko an, im ear ṃane im katok kōn ijoko reṃṃan tata ie. Irooj ear buñbūruon ippān Ebel im men in katok eo an. Amen. Ilo arro itok bwe kōjro en leḷọk juon ṃōttan joñoul, ej kab ṃōj aō riiti eoon in ilo 3 jebta ej ba ṃō, ālikin jet iien Kein ear bōktok jet, ej kōnono kōn bwe in jeraaṃṃan eo an. Ej ba ear bōktok jet iaan leen jeraaṃṃan ko an im katok kaki ñan Irooj. Elōñ iien ñe ej itok ñan arro itok bwe kōjro leḷọk juon ṃōttan joñoul, kōjro ej kalimjek ṃani eo im itok ḷōmṇak ko rettoon ñan kōjro. Amen. Kōn ta? Bwe kōjro en kalikjabwe. Ḷōmṇak ettoon ej itok jān wōn? Ej itok jān tepil. Tepil eo ej ba kwōn jab leḷọk. Kōnke ejjab kōṇaan bwe kwōn pokake. Amen. Bwe ñe kōjro ban pokake innām kōjro ban jeraaṃṃan. Aolep iien arro jab pokake kōjro ej pād ilo jerata. Kōjro ej pād ilo jorrāān. Amen. Ak naan kein an Anij, unin eṃṃan in ej lukkuun kalikkar ñan kōj bwe jen pokake. Im Ebel ear pokake Anij, ear itok im bōktok juon men in katok eo me ejjab utaṃwe, ejjeḷọk an utaṃwe im leḷọk ñan Anij. Im Anij ear buñbūruon kōn men in leḷọk eo an. Amen. Ak ear jab buñbūruon ippān Kein kōn men in joortak eo an. Im ta eo ear bōk jikin? Mej ear bōk jikin ilo tōre in. Ebajeet kōn ke ear inepata ippān ḷein jatin kōn an Anij kar ṃōṇōṇō kōn men in leḷọk eo an. Im ear kōṃṃane juon jerọwiwi eo me elukkuun ḷap. Amen. Im ñe kōjro pojak in pokake, ekwe lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo arro itok bwe kōjro leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Juon ṃōttan 10 ej kien. Kōjro jab aikuj in kalikjab juon ṃōttan 10. Kwe inaaj kajjitōk ippān kōrā in rikaki Jenny bwe en wōnṃaanḷọk im jar im kōjeraaṃṃan leḷọk kein ad. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj am Anij im nōbar eok ilo jọteen in rainin ilo am itok im lewōj alen kein karuo ñe lewōj armej rein ilo aer tiljek, ilo aer pokake eok kōn ke rejeḷā wōn eo rej kōṃṃane ñan e, kōn ke kwōj Jeova Jaire, Anij in kake im Anij in kabwe ilo men otemjej. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kar baj aṃ wōt, ijoke kōmij itok ñan am bar ajiwaj ilo būruon kaṃṃoolol. Lewōj kajjojo rein jān dik ñan rūtto, rein rej mālejjoñ er im lewōj ñan eok ijo eṃṃantata jān men in jeraaṃṃan kein aer. Kōjeraaṃṃan pā kein, kōjeraaṃṃan bōro kein. Lewōj aolepen rein raar kobatok, rein rej leḷọk ilo online, kwōn bar kōjeraaṃṃan er. Lewōj rein im ejjeḷọk jabdewōt ippāer ak būrueer ej kōṇaan bwe en ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan er im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Bar juon alen kōjeraaṃṃan lewōj kein aṃ ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen. Amen and amen. Ak jouj jen leḷọk. Jutak ijo kwōj pād ie. Ilo arro itok ñan arro roñjake message in ilo jọteen in rainin, ikōṇaan bwe kwōn leḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. Kōnono ñan Kiiñ ilo jọteen in rainin. Aet Irooj. Aet Irooj. Koṃṃool, koṃṃool kōn men otemjej. Aet Irooj. Lotok kōm ilo jọteen in. Lotok kōm ilo jọteen in. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Aet, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kōpeḷḷọk būruōṃ. O Irooj koṃṃool. Lotok kōm ilo jọteen in rainin. O, kōṃṃan bwe kōmin kāāl iṃaan mejaṃ. Aet Irooj, aet Irooj. Aet Irooj. Aet Irooj. Aet Irooj. Hallelujah. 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 Ilo am jutak wōt, ikōṇaan Ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk Baibōḷ aṃ ñan bok in Rom, 8 jebta, 1 wōj ñan 2 eoon. Rom 8, 1 ñan 2. Ñe eṃōj aṃ lo, imaroñ ke roñ amen? Kōjwōj naaj wōnṃaanḷọk wōt im riit ippān doon, mejjea. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin, koṃṃool bwe kōm maroñ in itok im bar kōketak doon jān naan kein aṃ. Irooj, ij jar im lewōj aolep rein im rej pojak in roñjake message in aṃ Anij, rein rej tuning in. Irooj, ña ij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk lọjilñim ñan roñjake, būruōm ñan receive. Jar im lewōj eō āinwōt juon men in katok emour ñan eok Anij ilo jọteen in rainin. Kōṃṃan bwe ta ko ña inaaj kwaḷọk jān lọñiō ej jān kwe Anij. Kōṃṃan bwe en ejjeḷọk ña ilo men otemjej. Kapit eō Irooj ilo aō naaj deliver e message in ñan kōm, ñan rein rej pojak in roñjake message in aṃ Irooj. Kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan er. Pād ippem, letok ñan eō jeḷāḷọkjeṇ kab mālōtlōt ilo aō naaj katakin kōm ilo jọteen in rainin. Letok peran ilo ña Irooj, ilo aō naaj pojak in kōnono ñan kōm jān naan kein aṃ. Bar juon alen Irooj, ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōmwōj ilo jọteen in rainin. Ilo etan Jisōs, jar ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Thank you, music. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃan jabdewōt, ikōṇaan kile rikaki rein jined im jemed, Doctor James Marocco im Pastor Colin, im kobaḷọk ippān president in an eklejia kein, Pastor George im Pastor Shannon, im rikaki rein im rej lale kōj ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Tajen im Pastor Pete. Ñan bōk iien in eṃṃan im kaṃṃoolol aolep family ilo ami wōj kar likūt iien ko ami reṃṃan im kobatok im ṃōttam ilo jọteen in rainin ilo service in. Kile aolep rikaki rein rej pād ijin, kōrā in rikaki rein, im tikōn rein, im kōrā in tikōn rein, im aolep kōjwōj. Koṃ lukkuun eṃṃool kōn ami kar kobatok im ṃōttam ilo rainin. Amen. Ewōr jete epojak in roñjake message in an Anij ilo jọteen in? Kile eo ejenoḷọk, family in aō, ikōṇaan kaṃṃoolol karijeraṃ ḷadik rein nejimro ilo aer jijet jutak ilikū ilo jerbal in, ilo aer kijenmej wōt ippa ilo aō ameañ kōṃṃane jerbal in an Anij. Eḷap aō kaṃṃoolol erejel bwe erejel ej jutak ilikū iien otemjej. Kile pastor in jemed ijin, Pastor Yoji, bwe emaroñ in, im karijeran, im ajri rein nejierro, erro emaroñ in kile kōmro, kile eō bwe in wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk ñan kōjwōj ilo jọteen in. Amen. Ke inaaj wōnṃaanḷọk wōt im bar riiti ilo Rom 8 jebta im 1 wōj ñan 2 eoon. Ej ba, kiiō Anij ejjab ṇaruon ro rej mour ilo aer juon wōt ippān Kraist. Bwe kien Jetōb Kwōjarjar eo ej letok ad mour ilo Kraist Jisōs ear kōtḷọk eō jān kien jerọwiwi im mej. Ej ba ear kōtḷọk kōjro jān kien jerọwiwi im mej. Im title eo aō iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in rainin. Tiljek āinwōt juon ri tariṇae an Anij. Amen. Tiljek āinwōt juon ri tariṇae an Anij. Kwe im ña kōjro ej ri tariṇae ro an Anij. Amen. Im kōjro ej aikuj in tiljek āinwōt juon ri tariṇae an Anij. Ilo bar juon wāween, kōjro ej aikuj in tiljek āinwōt jet ro ri jerbal ñan Anij. Amen. Eṃōj arro bōk title in rikaki, title in tikōn, kōjro ej aikuj in tiljek āinwōt jet ri tariṇae ro an Anij. Im kōjro ar riiti eoon in ilo bok in Rom. Ear kōrọọlḷọk kōj jān jerọwiwi an mej. Amen. Ilo arro mour ilo laḷ in, kōjro ej aikuj in tiljek ilo arro jerbal ñan Anij. Ña ij jab kōnono wōt ñan ri Kristian ro, ña ij bar kōnono ñan kōj aolep ilowaan ṃwiin. Amen. Kōjro ej aikuj in tiljek ñan Anij. Ewōr ro ilo Baibōḷ, im Baibōḷ ej lukkuun kōnono kake er, raar tiljek ñan Anij ilo aer kar rup ānbwinnier im jerbal ñan Anij. Amen. Im juon iaer ej Job. Ewōr jet ej keememej mour, bwebwenato in Job? Ke Job ear ioon elōñ mālejjoñ. Mālejjoñ ioon mālejjoñ, ak ear jab ebbeer jān ta ko ear iooni. Ear tiljek āinwōt juon ri tariṇae an Anij. Amen. Ear waḷọk men kein ñan Job, ak Job ear jab ba juon naan enana ṇae Anij. Ear mej ajri ro nejin. Kwōj kōnono kōn 10 ajri. Amen. Ak kōjro juon wōt ajri ej deḷọñ hospital, ak kōjro jino bweradikḷọk. Amen. Im title in arro iar bōktok bwe kōjro en reiḷọk ilowaan, kōjro ej aikuj in tiljek āinwōt jet ro rej ri tariṇae ñan Anij. Jet ro im ri jerbal ro an Anij. Amen. Im ear waḷọk men in mālejjoñ kein ñan Job. Job ear lukkuun eñtaan. Joñan an lukkuun kar eñtaan, ear eọñ jān ṃōñin ñan lọpiden wōt. Ak ear jab kwaḷọk juon naan in ba ṇae Anij. Amen. Ebajjeet? Kōnke ear juon ri tariṇae eo me etiljek. Amen. Ña ij tōmak ilo tōre in ke Job ej lukkuun eñtaan kōn wōt kein ilo ānbwinnin, kōrā in ippān ear lukkuun kalimjeke im būroṃōj kake im jiroñḷọk im ba, ṃool ke kwōnaaj tiljek wōt ñan Anij ke? Kwōjeḷā men kein remaroñ in waḷọk ñan kōjro. Lukwōḷāpān arro kōmaat arro maroñ ñan Anij, ak ej itok juon im ḷak ṃōj ba juon naan eo me ejjab aikuj in naaj kar jiroñ kōjro kake. Amen. Im kōṃṃan men in arro jab kōṇaan jerbal ñan Anij. Amen. A Job, jekdọọn ñe kōrā in ippān ear jiroñḷọk naan in im ba ñan e, ṃool ke kwōnaaj tiljek wōt ñan Anij ke? Ear jab, ear jiroñḷọk, einam kōnono wōt juon kōrā eo ejajeḷọkjeṇ. Etke jej ṃōṇōṇō wōt kōn men ko jej loi reṃṃan, a jej jab ṃōṇōṇō kōn men ko me rej mālejjoñ kōj kaki? Amen. Job ear juon eṃṃaan eo me ear tiljek ñan Anij. Jekdọọn ñe ear ioon mālejjoñ, ioon mālejjoñ, ear tiljek wōt āinwōt juon ri jerbal ñan Anij. Amen. Hallelujah. Im ewōr ruo point ko ña iar bōktok bwe kōjro en reiḷọk ilowaan. Point nōṃba 1 ej pokake. Amen. Baibōḷ ej ba pokake eṃṃan jān katok. Amen. Ebajjeet kōjro, ñe kōjro ban pokake, ak kōjro naaj itok im jar, ejjeḷọk unin bwe kōjro jab pokake. Amen. Im eo kein karuo, Ebream. Ebream ear juon eṃṃaan eo me ear pokake Anij aolepen tallep in an mour, Anij ear kōjeraaṃṃane. Aolepen iaḷ ko ear ilọk ieḷọk, Anij ear kōjeraaṃṃane. Kwō kōṇaan ke bwe kōjro en āinwōt Ebream? Ekwe pokake. Pokake ej key ñan kwe kab ña bwe kōjro en jeraaṃṃan. Anij ear jiroñḷọk Ebream, kwōn eṃṃakūt jān ṃweo iṃōn jemaṃ. Im ña ij kwaḷọk ñan eok ia eo kwōj ilọk ñan e. Ta eo Ebream ear kōṃṃane? Ear eṃṃakūt kōn tōmak. Rikaki in jemed ear kwaḷọk ilo Wōnje eo kiiō kōn tōmak. Bwe kwōmaroñ in tōmak wōt ak ñe kwōban jerbale innām ejjeḷọk tokjān. Tōmak eṇ enaaj jijet wōt jān ñan ñe ekkōrōr. Amen. Kōjro ej aikuj in eṃṃakūt kōn tōmak ko arro. Kōjro aikuj in jerbale tōmak eo arro. Ta eo Ebream ear kōṃṃane? Ebream ear tōmak Anij kōn aolepen būruon im ear jerbale ta eo ear tōmake. Eñin jej kōṃṃane ilo rainin, jej jilkinḷọk rikaki rein me rej jilkinḷọk er bwe ren ilọk, rej ilọk kōn tōmak. Rej eṃṃakūt kōn tōmak. Rej eṃṃakūt ilo aer pokake. Amen. Ebream ear pokake Anij ilo an Anij kar jiroñe. Jenesis 12 jebta im 1 eoon ej ba, Irooj ear ba ñan Ebream, ear ba ñan Abram, kwōn eṃṃakūt jān āne eo āneṃ im jān ippān ro nukuṃ, im jān lowaan ṃweo iṃōn jemaṃ, im ilọk ñan āne eo ña ij kwaḷọk ñan eok. Ta eo Ebream ear kōṃṃane? Ebream ear pokake Anij. Ear eṃṃakūt kōn tōmak. Amen. Im point nōṃba 2 ej ṃool. Amen. Ṃool ej juon men eo kōjro ej aikuj in kōṃṃan bwe kōjro en mour kake. Ṃool ej juon men eo me armej elukkuun pen aer kōṃṃane. Epen kwaḷọk ṃool. Amen. Kōjro ej aikuj in mour kōn ṃool. Ej ṃōttan kein tariṇae ko kein me relukkuun kajoor āinwōt jet ro me rej ri tariṇae an Anij. Ej ṃool. Ebajjeet kōjro maroñ in ba kōjro ro doon Anij. Ak ñe kōjro ban ṃool, innām ejjeḷọk tokjān arro ba kōjro ej ri Kristian. Amen. Āinwōt elukkuun quiet lowaan ṃwiin eita, eboring ak kwaḷọk ke ta? Eh? Jej jab roñ amen. Keememej bwe naan kein an Anij ejjab aō naan kein. Emaroñ boring ilo aō kwaḷọk ñan koṃ, ak naan kein ej an Anij. Im kōjro ej aikuj in mour kake. Kōjro maroñ in ba amen, ak kōjro jab ṃool ilo arro amen. Amen. Kwō aikuj mour, kwōj aikuj ṃōṇōṇō. Kōjro ar itok ñan lowaan ṃwiin ṃōn Jisōs bwe kōjro en ṃōṇōṇō. Kōjro ar jab itok bwe elōñ ri-mej, kōjro ar jab itok kōn, kōjro ar itok bwe kōjro en ṃōṇōṇō. Amen. Hallelujah. Ña iar ba ekkeḷọk iban bōk juon iien aetok. Kōn ami eañ boring. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij. Keememej bwe kōjro ej aikuj in ṃool ilo men otemjej. Ebajjeet ñe kōjro ban ṃool innām enaaj itok kajjitōk rot kein ñan kōjro ṃōṃa. Etke iṃōk in kajjitōk ippān Anij? Etke iṃōk in jar im kajjitōk ak ejjab letok? Kōnke kōjro jab ṃool. Im ej ba ilo naan kein an, ej ba ilo Job 5 jebta im 8 eoon, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ñan Job 8 jebta im 5 eoon im ikōṇaan bwe kwōn riiti. Amen. Hallelujah. Eṃōj ke aṃ loe? Ikōṇaan bwe kōj jen riit ippān doon. Job 5 jebta 8 eoon. Ijo in me ej itok aolep kajjitōk ko me rej itok ñan kōjro me kōjro ej kajjitōk im ba etke iṃōkin leḷọk, etke iṃōkin 10, iṃōkin kōmaat aō maroñ. Ak kōnke kōjro ej likjab ilo juon wāween. Kōjro maroñ in likjab ilo ṃool im Anij eban uwaak, emaroñ in jab uwaak ta ko kōjro ej kajjitōk kaki. Im ej lukkuun ba ilo naan kein an. Job 5 im 8. Kōj wōj maroñ wōnṃaanḷọk wōt im riit ippān doon. Amen. Kōjro ej aikuj in kōmaat arro maroñ im reiḷọk ñan Anij kōn aolep kajjitōk ko kōjro ej kajjitōk ippān Anij. Amen. Ebajjeet kōnke kōjro maroñ in ba ta ko kōjro ej ba, ak rej jab ṃool. Ta ko kōjro ej kōṃṃani, ak kōjro ej jab ṃool ilo ta ko kōjro ej kōṃṃani. Eñṇe me Anij, me ej ba ilo naan kein an, Anij ej jab ṃōṇōṇō ippān ro rej jab pokake. Pinikọọl ej bōk jikin ioon jabdewōt eo ej jab pokake. Amen. Ej jab aō naan kein, ej an Anij naan kein. Hallelujah. Im āliktata ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro rainin? Kōṃṃan bwe men kein ruo ren mour ilo kōjro. Pokake im ṃool. Kōṃṃan bwe kōjro en mour in pokake. Ebajjeet, ej ba ilo naan kein an pokake eṃṃan jān jar. Amen. Eñin ej ta eo Jisōs ekōṇaan ba ñan kōjro ilo rainin. Kōṃṃan bwe ṃool im pokake ren mour, kōjro en mour kaki. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Kwe in kwaar kobatok im kwōjañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ, naan bwe kwōn bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Itok im meet eō ijin ṃaan. Ij kalliṃur bwe inaaj tōl eok ilo juon jar in itok ñan lọmọọr. Ewōr ke juon? Ij jab kōṇaan ṃōkaj, ikōṇaan kōtḷọk opportunity in ñan jabdewōt kwaar kobatok im kwōj kōṇaan leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Ejako Jisōs ilo mour eo aṃ. Bōk aṃ peran im itok im meet eō ijin ṃaan. Aet Irooj. Im āliktata, kwe in kwaar kobatok im kwōjañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Kwōj kōṇaan leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Oh, Jesus. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo am itok ñan jeṃḷọkin iien in. Irooj Jema ilañ, ij jar kōn naan in Irooj bwe en jimeeṇ ilo būruōm. Kōṃṃan bwe kōmin mour kake ilo wiik in ilo am naaj diwōjḷọk jān lowaan ṃwiin. Irooj, ij jar kōn kōjparok eo aṃ. Pād ippān aolep rein im raar kobatok, rein im rej tuning in ilo jọteen in rainin. Irooj, ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm Kōjeraaṃṃan ajri rein nejim. Lewōj aolep rein rej pojak in rọọl ñan jikin jerbal ilo raan eo ilju bwe kwōn pād ippāer. Kōjeraaṃṃan er im kōttoḷọk jorrāān. Ajri rein nejim Irooj ilo aer naaj ilọk ñan jikin jikuuḷ ilo raan eo ilju. Kwōnaaj kōttoḷọk jorrāān jān jikuuḷ kein Irooj Jema ilañ. Bar juon alen Irooj ij jar im lewōj naan eo bwe en jimeeṇ ilo būruōm kōmin mour kake ilo wiik in. Āindein ña ij jar im kajjitōk ilo etan Nejim Jisōs Kraist, jar im ba koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen and amen. Bar juon alen kaṃṃoolol ñan aolep. Koṃ lukkuun eṃṃool ilo etan rikaki rein reḷḷap jined im jemed, Pastor Tajen im Pastor Pete. O, joḷọk bōd, ewōr men in kōjeraaṃṃan. Jab kijer in rọọl, jab kijer in rọọl bwe jej itōn kōjeraaṃṃan doon. Ej leḷọk ñan liṃaro an giveaway.